Si mi no ta hera. Ku si e kultivador lokal no bai hasi uso di e greenhouses nan aki ku nan ta bai trese i sistemanan hidropóniko, nan lo trese invershonistanan for di afó pa kultivá den e sistemanan aki. Ke men un mesun minister ku ta supos di kuida nos, kuida e kultivador lokal, kuida esun ku sa kon pa planta ku e tera, kultivá ku e tera, saka kosecha di e tera, bo ta bis'é, wèl, bo bèter bin siña hydroponics, pasobra si bo no siña hydroponics òf vertical farming, nos ta buska invershonista di afó ku sí ta bai bin hasiel, anto nan ta bira bo kompetensia tambe. Anto e ora bo ta, bo kurason ta kibra, bo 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 ta bo ta sinti un helplessness, bo ta sinti un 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 despresio. Añas e kultivadornan tradishonal tin ta soda ta traha ku e tera, anto pa wòrdu bisa un kos asina tende òf bo ta kambia bo manera di kultivá bin traha kinan i pa kolmo un ta por nada tampoko. Ke men si e kultivador lokal bai den e Agri Innovation Park e tin ku paga un hür tambe. Ke men ta manera djis bin planta. Ke men bo mester tin un business model ku bo sa ku bo ta bai ku bo ta bai logra paga hür tambe. Kual por sierto ultimo mi ta papia ku ku un un kolega den e sektor ku na Colombia e e tipo di kultivonan aki no a funshoná. Hendenan agrikultornan a pèrdè tur kos, tur tur nan invershonnan, tur nan soñonan, tur lokual ku nan a bisa nan kier hasi, nan a pèrdè. Pasobra nan mester a entregá tur kos pasobra e no ta ta rende. Anto mi ta bisa e ta un tristesa ku un minister ku ta suppose di hasi e mihó pa nos tur, Mester skucha eigenlijk di su sektor, ta djis imponiendo algu, trese un hulandes for di afó, pon'é na kabes, un hulandes ku por sierto no sa nada di nos klima, pasobra nan kier bin ku greenhouses-nan di glas, den un klima unda ku tur dia tin solo ta kima, ku 32 grado si no ta mas. Un hulandes ku ta kultivá den tera friu, unda ku tur ora ta temperaturanan abou, bo ke bin trese un hulandes? Tuma over 100.000, 100.000 meter kuadrá di nos tera, ku eigenlijk bo por a duna e e kultivador tradishonal p'e traha kuné. Anto bra invertí den e sistemanan ku e tin mester pa por logra un kultivo eksitoso. Òf usa di e fondonan pa pa supsidiá pa e promé añanan pa e por haña un drive pa yuda den e invershon si di bèrdat bo ke logra kria bo pueblo of ku e empoderá bo pueblo ku nan por kultivá i alimentá nan mes. Ke men e situashon ta hopi tristo, e situashon ta krea un rabia inmenso, ta krea un deskonfiansa inmenso, anto bo ta bisa ku kiko e minister aki ta bezig i dikon e ta pusha tantu asina pa sigui ku e proyekto aki si e no tin e sosten di e mesun sektor ku ta suppose di karga e proyekto. No por. Dikon e ta keda asina kabes duru, nos no ta komprondé. Nos, nos no por kaba di komprondé dikon e no ta para keto, antobra skucha di su sektor i komprondé juist. I komprondé ku plaka no ta tur kos. Awe mañan nos no ta kome di e presupuesto si nos no por importá alimento pasobra tin un guera den e awanan rònt di nos isla. Kual nos ta skuchando yen rumoresnan kaba. I e no ta leu. E tiki awa ku ta separá nos for di for di Venezuela ta masha poko mes. Anto mi ta bisa, no, e minister mester wake up, e mester habri su mente, e tin ku sinta keto, e tin ku skucha pasobra e no sa nada di agrikultura. E no sa. E nunka traha den un kunuku, e nunka kosechá nada, e ta drenta un restaurant kome, e ta drenta un supermerkado kome. Pero e no sa kon pa kultivá pa e sa kon maishi rabo, sa kon maishi yambo, berenhein, pampuna, yuka p'e kome, pone riba su mesa. Anto e tin ku skucha, e tin ku stòp di imponé ariba e sektor komo si fuera ku e ta esun ku sa mas mihó. I e tin ku kambia e focus. Nos no por keda focus mas ariba Crea un presupuesto, pero bo no ta focus ariba empodera bo hendenan pa stop di depende. Stop di depende riba e presupuesto cu bo kier crea. Empodera bo hendenan, empodera esnan cu di berdad por crea e soberania alimenticio aki. Pasobra si nos no tine, nos ta mucho susceptibel, nos ta mucho vulnerabel na wordo. Manipulá i preshoná den hasi kosnan ku nos no kier hasi. I hopi ta esnan, hopi ta esnan ku pasob di hamber lo bai hasi, tuma desishonnan ku ta bai kontra di nan prinsipionan, kontra di nan konvikshonnan. Anto pa nos por prevení esaki, unu nos tin ku kuminsá papia, nos tin ku duna e kos ki atenshon. Nos tin ku kuminsá papia erover, nos tin ku dun'é atenshon, kuminsá komprondé kiko ta soberania, outodeterminashon, kiko ta soberania alimentisio. Dos kos nos tin mester pa nos por sobrebibí, nos mester sa hasi awa limpi pa nos bebe, nos mester sa kome. Tur otro kos ta bijzaak. Koriente ta bijzaak, internet ta bijzaak, plaka riba bo kuenta di banko ta bijzaak. Pasobra si bo sa kon pa planta pa kosechá ku tur dia bo por drenta bo hardin, traha un kuminda, bo por bai pafó, bo por mata un di bo galiñanan, pone riba bo mesa pa bo kome, bo por sa desaliná un poko awa pa bo bebe, tur otro kos ta bijzaak. Ke men esaki ta e momento pa nos kuminsá papia di soberania alimentisio, ku bo no ta dependé riba un trabou ni un salario pa bo por kome. Ta dal un bañá na lamá, bo ta subi bo kama ku bo bentana habrí pa drumi bon. Tur otro kos ta bezig. Nos mester sa kon pa yena nos stomanan, kon pa duna nos kurpa e alimento i e energia, kon pa duna nos mes awa pa nos por sobrebibí kualkier situashon.